2004 tsunami has shaken up the world in a number of ways. This mega natural disaster not only took away the lives of hundreds of thousands of people and inflicted severe suffering on hundreds of thousands more, it also caused destruction on a massive scale.ก็ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์สึนามิเนี่ยครับมันเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ในช่วงสายๆของวันที่26นะครับปัญหาที่เราพบในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยอันแรกก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือเราพบว่าทุกค่ายไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถโทรเข้าโทรออกได้ก็เลยทำให้เกิดปัญหามากในการที่เราจะต้องตามบุคลากรทางการแพทย์ที่จะเข้ามาช่วยกันที่โรงพยาบาลก็โชคดีที่ทุกคนเนี่ยพอรู้ปัญหาไม่สามารถติดต่อกันได้เนี่ยทั้งแพทย์และพยาบาลก็เข้ามาที่โรงพยาบาลเพื่อจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ต้องช่วยกันทำบ้างซึ่งตอนนั้นที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเองเนี่ยมีคนไข้เข้ามาในวันแรกเนี่ยประมาณ 300-400 คนซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับการบริการคนไข้ในแต่ละวันตามปกติซึ่งโดยเฉลี่ยจะมีคนไข้ประมาณ300 คนในช่วงปีที่ผ่านมานั้นหลังจากนั้นคนไข้ก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับทีนี้ในเรื่องการสื่อสารเนี่ยก็ต้องถือว่าโชคดีที่ทางภูเก็ตเนี่ยมีระบบการสื่อสารโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ยที่ค่อนข้างดีทำให้เรายังสามารถใช้โทรศัพท์ที่เป็นแลนด์ไลน์ได้ในการที่จะโทรประสานงานกับโรงพยาบาลกรุงเทพในเครือข่ายนะครับอีกอันหนึ่งที่เราพบว่าช่วยเราได้มากในช่วงนั้นก็คือว่าการค้นหาข้อมูลเพื่อใช้ในการรักษาคนไข้เนื่องจากว่าสึนามิเนี่ยไม่ได้ถูกเคยสอนไว้เลยในบทเรียนทางการแพทย์ว่าหากคนไข้ที่รับบาดเจ็บจากสึนามิเนี่ยจะต้องดูแลรักษากันยังไงจะต้องเฝ้าระวังอะไรบ้างซึ่งตอนนั้นก็เราต้องเข้าไปค้นข้อมูลในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งมีการรวบรวมวารสารทางการวิจัยทางการแพทย์ว่าถ้ามีการติดเชื้อถ้ามีแผลจากการที่ปนเปื้อนน้ำทะเลเนี่ยจะมีโอกาสที่เกิดการติดเชื้ออะไรบ้างในอีกด้านหนึ่งเนื่องจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเนี่ยมีการใช้เครือข่ายที่เชื่อมโยงกันระหว่างโรงพยาบาลนะครับเราสามารถใช้วิดีโอคอนเฟรนซ์ในการที่จะถ่ายทอดแล้วก็ปรึกษาผู้ป่วยที่เกิดอุปสรรคหรือเกิดปัญหาขึ้นในการรักษาพยาบาลซึ่งต้องเรียนว่าในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยความสับสนวุ่นวายมันเกิดขึ้นมากและถ้าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการสื่อสารพวกนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหามากทีนี้ถ้ามองอีกด้านหนึ่งถ้าระบบสื่อสารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแลนด์ไลน์หรือว่าการเชื่อมโยงเครือข่ายหรือลีสไลน์เนี่ยเกิดการเสียหายในเขตภัยพิบัติอย่างนั้นเนี่ยก็คงจะสร้างปัญหามากทั้งในแง่ของการรักษาพยาบาลแล้วก็การที่จะให้การดูแลคนไข้นะครับรวมถึงการร้องขอทรัพยากรต่างๆจากที่อื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองของการบริหารจัดการในเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเราน่าจะคิดถึงระบบที่แบ็กอัพหรือระบบที่สนับสนุนแล้วก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทันทีนะครับเพราะว่ามีความสำคัญต่อการรักษาแล้วก็ต่อชีวิตของคนไข้มากเพราะว่าในวันถัดมาพอจำนวนคนไข้ที่มากขึ้นแล้วคนไข้เริ่มดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการถัดมาคือเขาต้องการจะติดต่อญาติเขาติดต่อคนที่เขารู้จักเพื่อจะบอกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่หรือว่าแจ้งสถานะว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนั้นที่โรงพยาบาลก็เปิดให้ใช้โทรศัพท์ฟรีโทรต่างประเทศฟรีนะครับเพื่อจะทำให้เขาสามารถสื่อสารกันได้แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเราเปิดไวเลสทั้งโรงพยาบาลเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะใช้งานในการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งช่วงนั้นตอนกลางคืนก็จะมีทั้งคนไข้ทั้งญาติทั้งแม้กระทั่งนักข่าวสื่อมวลชนต่างๆนะครับก็คือเข้ามาใช้เครือข่ายของโรงพยาบาลในการที่จะเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตที่จะสื่อสารไปยังทั่วโลกได้ครับ As the Thai Minister of ICT, Dr. Surapong Sirpwonglee, said at the Conference on ICT Solutions for Disaster Recovery Management and Global Warning, held in Phuket shortly after the tsunami, we quickly discovered that handling the chaotic situation after the catastrophe without proper preparation and infrastructure was not an easy task. In early 2005, through Interlab at AIT, researchers in the Mobile Ad Hoc Network from France, Japan and Thailand
exchanged ideas on what relevant tools they had in the reservoir of their research lab and how these could be put into use. So what I can say about Manet, Manet is total freedom of networking. You can access the network everywhere. You don't need to have cable. For example, when you give a call with a cell phone, you have, say, 1 kilometer of propagation in air, and then everything is on cable. And if you have a problem in the infrastructure, then you are stuck. In Manet, everything is on air. You don't need to have a base station, and you have total freedom. And of course, you have broadband access to network. And for example, if you want to access the internet via usual networking, you will need an access point every 50 meters, which is not practical. With Manet, the information will be relayed from node to node until it reaches its final destination. And this is very important in case of emergency when you cannot rely on infrastructure. In this case, in case of a tsunami or earthquake, all the infrastructure is down and you cannot use the public networking for helping people. And in this case, Manet is the best alternative in case of emergency to rescue people, to connect people in a disaster area. It's also used in military applications. It's less fun, I would say. And the US Army is using Manet networking, and also European armies are using Manet networking. But it is not internet. But it uses some of the features of internet. For example, packet routing, which is a feature of internet, it's also used in Manet. And we can use Manet to access internet via wireless and broadband access. You can have a very high speed with Manet because there's no limitation in range. Because if you are too far from the access point, you just use relay nodes. And then you can have a very high speed broadband access to Manet, even if your access point is very far. Because this DUMBO project, the aim of this project is really important because of the, there's a tragedy in Thailand about the tsunami stuff. And when this big disaster happen, most of the network infrastructure will be down. For example, access point of the mobile phone and fibers underground. Well, this network infrastructure will be shut down, and it takes a certain time to recover the network. So when the disaster case, most important thing is sharing the information among the injured people or rescue people. And what we can have is the ad hoc network. This technology, we don't need any pre-existing infrastructure. You can bring some devices which has wireless network, wireless interfaces, and so ad hoc network is one of the big technology to use in a disaster scenario. And well, these days there are a lot of disasters in the world. And for example, earthquake in Japan and tsunami in Thailand. And so if we can develop and build a good network using the ad hoc network, the rescue process or recovering process from the disaster can be, getting faster, and this help a lot of life. And I think part of the reason why we are thinking about
elephant network is because we feel that elephants can reach in areas that can reach out to areas that human being or even road, our tractor or cars cannot get into because there's no road and so on. In the Mobile Ad Hoc Network, or MANET, a network node is making use of wireless communications to relay packets of data to its reachable neighbors. The network can be constructed simply by using today's laptops or PDAs, each with a network card. These nodes can be mobile so that the network topology is dynamic, which makes it flexible and easily extensible. In emergency situations, volunteers can bring their own laptops or PDAs to join the rescue operation, thus extending the coverage of the emergency network or enhancing the strength of the network. Using computers as the nodes of the network instead of walkie-talkies, as with traditional telecommunications, rich multimedia information, whether it be text, voice or video images, can be exchanged among the team workers via MANET. 3 hops, ma'am. In order to reach the global community, a wireless satellite link can be deployed to reach other distant sites or headquarters. Small and easily installed satellite communication systems are now readily available, enabling a temporary station to be set up in a matter of hours. Setting up a network involves loading the network protocol and the application program adopted by the rescue team. After loading programs, rescue workers could take an elephant ride moving deep into the remote disaster area. While traveling, communications with headquarters or peers can be maintained even when mobile. Once at the disaster site, rescue workers can get down and work in the field, leaving a PDA on the elephants to serve as a router to relay information to the laptops of the rescue workers. Click game, tell Kathleen, click game and then click video. Oh, a gentleman who was missing in the jungle was just found. How can we locate his family? Well, MANET can easily be connected to the internet. We can let his wife talk to him directly from France. I see you. You're Irish. Okay. Okay. Yeah, I hear everything now. You hear me? So, I want to talk to my wife, if possible. I have a chat request. So I say I accept. Okay, I accept the request. You hear me? Okay, I'm all right. But how does that work? C'est toi. Bon, ça va. I'm okay, but I'm trying to accept the request. But I think the interesting things that are new in combination about this project are, as Philippe mentioned, the use of MANET, which is essentially a routing protocol over a mesh of wireless nodes
so that each user in the field is essentially possibly a way for the more remote users to get back towards central coordination. This project combines MANET to spread out at a location, a site where emergency teams are working, so that each team might have one or two active people with laptops at a particular location and talking through the MANET to a dozen other teams at the same general site. And then each site has a satellite uplink to come down to the headquarters, which for the purposes of the demonstration experiment are here at AIT. And so it's essentially, from satellite, it's a hub and spoke topology. And then within each site, simulated disaster site, it's a mesh topology for the MANET. And the mesh topology is all wireless. The laptops essentially provide routing for each other on the MANET. So what's exciting is the MANET, the VSAT link, the use of an application specific for the emergency system, which was designed here in AIT and is simple for the emergency worker to use, because you don't want to have somebody coming into the field in an emergency, hand them a technology and 2 weeks of training. You want them in the field, useful, you're trying to help them, you're not trying to make them new computer users. So I think the combination of those things all use existing technology, but use it in a good combination. And the last beautiful piece of the good combination is, of course, using the natural environmental available features of Thailand, which are, for instance, to be able to put mobile MANET intermediate nodes on elephant back. So you can deal with the difficult terrain, you can deal with getting to difficult places, and the network just flows with you over the local site, local MANET. Other than that, 4 days in Phuket with no beach, but the team is a really good team. Kun Kanchana has great folk working with her here, and we had a really good time. I wanted to thank you. And so there are like a lot of stuff we have to do for this disaster case. And Professor Kanchana is doing a lot of like research and preparing the demonstration system. And so DUMBO is a very important topic. We also considering another network, another type of the scenario using the out network, which is we call the island hopping research. So in Thailand, there are a lot of like small islands, and we really expect that you know, when there's some big disaster happen, these islands, small islands, will be isolated from the mainland. And in that case, you know, it takes certain time to get the information from this isolated island. We have to wait for recovering the network to this small island. So if we can build some kind of like a wireless ad hoc network to connect this small island, we call then that's why we call island hopping. Then we can easily share the information and we can easily capture the current status of the disaster area. So there are like a lot of like stuff we have to do for this disaster network. So Professor Kanchana continue working on this area. And as you may know that nowadays we are concerned, or we are going to be driven more and more by the user. So it's the kind of user-centric. It should be user-centric project. So we will we would invite involvement of people in, say, emergency medical services or EMS, and people who are involved in all kind of rescue operation and disaster management in the near future.
Thank you.